Tulong kalalakihan ang pigahanap ngunyan kan mga otoridad huli sa panhahabon sa sarong motor shop sa Naga City. Kuha kan CCTV sa panhahabon sa establishmento. Dakula subuot an maitatabang sa nagpapadagos na investigasyon kan mga otoridad. Si Chris Novelo nakatutok. Pasado alas 3 nin maagahon kasuudma. Mahihiling sa CCTV footage na ini ang paglaog kan tulong lalaki sa motorcycle shop na ini sa Barangay Cararaya, Naga City. Kan marisa na may CCTV camera sa lugar, nagluwas an mga ini asin makalis an pira minuto. Liwat na naglaog, mata nakatahob na an mga lalaugon. Susog sa may sadiri kan tindahan na si Christian. Primera bes subot ini nangyari sa iyang shop. Pinukawan ako sa kuyang tugang na nabuksan daw siya shop ko. Ang nag-informa lang sila sa mga katarayad kong mga karnihan. Pag-abot ko din alas 6. Bukas na talaga gabus. Nalalay ka na sambitan ng mga suspetsado ang duwang grinder, sarong tumbler as in cash. Nawalat pa sa luwas kan shop ang screwdriver na ginamit kan mga ini sa persang pagbukas sa establishmento. Ninhulit ang malino na nakuanan sa CCTV ang mga lalaogon kan suspect. Dakulang tabang subot ini sa mga otoridad para marikas na masusog ang mga ini as in masunodan in kaso. Iipungan ito ang dardar tapig pahiling tapig papatilig sa mga katarait o hindi sa mga possible sa mga person of interest na para ma-bisto po ng industry. Liwat man na nagpagiramdom ang mga otoridad na maging vigilante as in syerto nakalak ang mga harong establishmento nganing malikyan na ang mga siring na insidente. Kaya ba si Gerald Gandia, Chris Novelo, Balitang Bicolandia.